Agus tá muid anseo inniu le focla nó slang a mhíniú as ár gceantar féin anseo i nGaeltacht Thír Chonaill. Ok, slasháil. Ó, sin ceann really maith. Hey Bloc, is mise Darren. Agus is mise Niamh. Agus tá muid anseo inniu le focla nó slang a mhíniú as ár gceantar féin anseo i nGaeltacht Thír Chonaill. Cha gcloisfeá na foclaí seo thíos i nGaillimh ná áit ar bith eile. Raghaimse ar dtús. Damanta. Nach damanta thú? Ó a Dhia. Nach damanta féin tusa? Right, mise anois, ó. Ceann eile. Caithfidh muid é a mhíniú dó. Yeah, char mhínigh muid an ceann sin So, cén ciall atá leis sin, I suppose? Chun brí, níos mó brí a chur le focal, so rud a rá, nach damanta féin í sin. Nach damanta an rud a rinne tú. Sea, gur rud cineál coimhthíoch nó rud gan dóigh a bhí ann, b'fhéidir, ar dhóigh. Sea. But deir muidinne i gcónaí, nach damanta féin thú. Nach damanta féin í sin! Mm, sin. Ceann eile, Niamh, go. Right. Marú. Marú. Marú glan! So má tá marú glan tá do shiúl cineál crazy, no? Tá, níl tú ceart. Yeah, níl tú ceart. So thig leat a rá go bhfuil like marú ar an duine sin. No, tá tá sé tá sé cineál shiúl gan dóigh, nach é? Tá. Craiceáilte. Craiceáilte. Craiceáilte glan, yeah. Marú! Marú! Ok, chéad cheann eile. Ó, siosmaideach. Siosmaideach. Is duine siosmaideach atá ionamsa agus ní duine siosmaideach atá i Niamh. Bhuel, níl mórán ciall leis an. Bhuel, sin ciall atá le siosmaideach, bhuel, sin an ciall atá leis, gur duine ciallmhar thú. Más duine siosmaideach thú, tá tú ciallmhar. Yeah. Bímse ag streachailt leis i gcónaí, deir mé siosmaideach. Siosmaideach. Mhm. Ok. Sin shit not fine. Mm. Chéad ceann eile, I'm gonna make anois, déanfaidh mé swirl beag sa bhabhla seo. Ceann swirl maith. Swirl maith. Ok, slasháil. Ó, sin ceann really maith. So, ba bhreá le Niamh seo a rá i gcónaí thíos ar choláiste liomsa nuair a bhí mé ag dul go dtí an nightclub. Dá mbeadh mé féin is Darren amuigh san oíche agus dá mbeadh fear ag teacht fhad liom agus bheinn féin ag déanamh ó, tá sé ag iarraidh a ghabháil liom. Déarfainn le Darren, Ach, sé seo slasháil mo dhiaidh. So b'ionann go bhfuil sé ag iarraidh a ghabháil leat or tá sé really like i ngrá leat. Slasháil mo dhiaidh! Slasháil mo dhiaidh. Sin ceann maith. Ok, chéad cheann eile Niamh.